Dwi'n deall mai Cymraeg ydy iaith Cymru, ond beth ydy'r pwynt dysgu Cymraeg? Wel, mae pobl yn dysgu Cymraeg am sawl rheswm. Dwi wedi dysgu Cymraeg achos roedd fy ffrindiau'n siarad Cymraeg. Hefyd mae teuluoedd fy ffrindiau'n siarad Cymraeg, fel teulu Rhodri. Wrth gwrs, y brif reswm dros ddysgu Cymraeg. Rhodri. Y cariad fawr. Mae Rhodri yn siarad Cymraeg. Mae'n well ganddo fo siarad Cymraeg na Saesneg. Milfeddyg ydi o ac mae'n siarad Cymraeg yn y gwaith, yn enwedig gyda ffermwyr yr ardal. Iawn, dwi'n deall felly. Ond mae siarad Cymraeg di roi hyder i mi hefyd, ac mae llawer o ffrindiau newydd gen i. Pwyntiau da, Rachel. Dysgus i Gymraeg yn ysgol uwchradd. Oedd yr athro yn wych. Oedd y dysgu yn her, ond yn hwyl. Ac mae gwaith da iawn gyda ti nawr. Oes, diolch i'r Gymraeg. Oedd y cwmni yn chwilio am berson ifanc oedd yn gallu siarad yn Gymraeg yn rhugl. Oedden ni'n lwcus iawn. Felly mae'n helpu'r swyddi. Yn bendant. Ond mae pawb yn gallu siarad Saesneg yng Nghymru. Wel, fi'n cytuno, mae pawb yn siarad yn Saesneg. Ond mae iaith unigryw gyda ni yng Nghymru. Pam dim dysgu Cymraeg? Hefyd, mae Llywodraeth Cymru yn annog i pawb ddysgu Cymraeg. Ei targed ydy miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Hefyd, mae pawb yn astudio Gymraeg yn yr ysgol tan 16 oed. Mae'n bwysig. Ond astudiais i Ffrangeg yn yr ysgol, ac roedden ni'n ofnadwy. Je suis Jamie? A bitus pays de Galles? Sut allai ddysgu Cymraeg? Wel, mae dosbarth nos Cymraeg yn y ganolfan. Mae pawb just yn siarad Cymraeg. Dim ysgrifennu, dim gwaith cartra, just siarad. Siarad sy'n bwysig. Dwi'n cytuno, ond dylen ni wedi gwrando fwy yn y gwersi. Mae pobl o 17 oed at 73 oed yn y dosbarth nos, ac mae pawb yn mwynhau. Iawn, pwy sy'n mynd i'r dosbarth? O, mae sawl nyrs yno, wedyn mae sawl athro yno. Mae nhw eisiau siarad y Gymraeg yn y gwersi. Mae mamau sydd eisiau siarad yn Gymraeg gyda'r plant. Mae mecanic, deintydd, plismon. Wedyn mae sawl ffrind sydd eisiau siarad yn Gymraeg yn rhugl. Ffrindiau, sgiliau, gwaith. Dosbarth nos amdani. Gobeithio bod ddim gwaith cartre. Dwi'n deall mai Cymraeg ydy iaith Cymru, ond beth ydy'r pwynt dysgu Cymraeg? Wel, mae pobl yn dysgu Cymraeg am sawl rheswm. Dwi wedi dysgu Cymraeg achos roedd fy ffrindiau'n siarad Cymraeg. Hefyd mae teuluoedd fy ffrindiau'n siarad Cymraeg, fel teulu Rhodri. Wrth gwrs, y brif reswm dros ddysgu Cymraeg. Rhodri. Y cariad fawr. Mae Rhodri yn siarad Cymraeg. Mae'n well ganddo fo siarad Cymraeg na Saesneg.
milfeddyg ydi o, ac mae'n siarad Cymraeg yn y gwaith, yn enwedig gyda ffermwyr yr ardal. Iawn, dwi'n deall felly. Ond mae siarad Cymraeg di roi hyder i mi hefyd, ac mae llawer o ffrindiau newydd gen i. Pwyntiau da, Rachel. Dysgu si Gymraeg yn ysgol uwchradd. Oedd yr athro yn wych. Oedd y dysgu yn her, ond yn hwyl. Ac mae gwaith da iawn gyda ti nawr. Oes, diolch i'r Gymraeg. Oedd y cwmni yn chwilio am berson ifanc oedd yn gallu siarad yn Gymraeg yn rhugl. Oedden ni'n lwcus iawn. Felly mae'n helpu gyda swyddi. Yn bendant. Ond mae pawb yn gallu siarad Saesneg yng Nghymru. Wel, dwi'n cytuno, mae pawb yn siarad yn Saesneg. Ond mae iaith unigryw gyda ni yng Nghymru. Pam dim dysgu Cymraeg? Hefyd, mae Llywodraeth Cymru yn annog i pawb ddysgu Cymraeg. Ei targed ydy miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Hefyd, mae pawb yn astudio Gymraeg yn yr ysgol tan 16 oed. Mae'n bwysig. Ond astudiais i Ffrangeg yn yr ysgol, ac roedden ni'n ofnadwy. Je suis Jamie? A bitus peis de galus? Sut allai ddysgu Cymraeg? Wel, mae dosbarth nos Cymraeg yn y ganolfan. Mae pawb just yn siarad Cymraeg. Dim ysgrifennu, dim gwaith cartra, just siarad. Siarad sy'n bwysig. Dwi'n cytuno, ond dylen ni di gwrando fwy yn y gwersi. Mae pobl o 17 oed at 73 oed yn y dosbarth nos, ac mae pawb yn mwynhau. Iawn, pwy sy'n mynd i'r dosbarth? O, mae sawl nyrs yno, wedyn mae sawl athro yno. Mae nhw eisiau siarad y Gymraeg yn y gwersi. Mae mamau sydd eisiau siarad yn Gymraeg gyda'r plant. Mae mecanic, deintydd, plismon. Wedyn mae sawl ffrind sydd eisiau siarad yn Gymraeg yn rhugl. Ffrindiau, sgiliau, gwaith. Dosbarth nos amdani. Gobeithio bod ddim gwaith cartre.